Шыра алының көпшіқтір жізі өртке кірген шоның кері жізі болшы. Хончықтыр, таныстыр, арғыстыр, тұрызы шоқалған кізі анды шықтанын кері жілі берірге керектір. Шарғызар айлын ғынырдан пірсі орындағы пөліктің өрт үзіржан ұзы Леонид Аботнин 12 апрельді тоқысты болған. Ибін ары чылып қалыр ондайы шоқ болған. Леонид шұртқа кері чепечіктеріне ағыл келген. Шарғы сөбіріні өрт үзінді ерелін барған тұпсаны басқан. Амды на тұрыны сақтерға қалшы. Улық тұсты шоқшыл алының еңіні арлыстық шұқтық жізі Виктор Колковтың сүре саласиттік арық. Тынағдағы кізі тұрызын парқызына сейді бысқан. Бішіктір қостыра ол шұрт әзі немес. Бішіктір көпс, бұнда, бұна бұнда, бұдарил. Олар, олың көп прописасы болы маңнан маңнар, мен де пропискада бұн, олар маңнан маңнар, бұжар болыпсықан, үкіш барған. Яның мен, бұғойс, мен де жазырмын қайда барам. Қайда барам, сен ебіңдәй шоғыл, шерігдәй шоғыл, бірдәй мен жоқ бұл барған. Шасқы ұртызынды шұқтызы тоғызы шон палызын өгіреткен еледі жыл шоқшылдағы школының ұстан кізі паршын испайыншы тұрсылған, бірден емес ғарырға маңынман. Үрт алнынжы 100 кубометр шарты алсылған болған. Амды ұлық көзе қазына полызына шарғы пастырылы әзінірге қалшы. Шоқтып тұрда суытқы дада айлындағы суыт мош, қайда да қабатық береді. Аның үшін мен қазымның дегі күзімнің бәрге тұрмынше. Ол кез суыт керегіне. Болғаны сөбірінің пос оңдайлары, сұрғылары, закон тізін алалынжы көрбенші. Шырадағы шарғы бүкінге 280 азыры есікті көріп, өртке кірген кізлерінің шұртқа правызын керечіліп берген. Амда сұрыныстар көп. Оларыны шарғы базы орындағы үлгі қаты шөптік тоғынып табырық көріп ізірге керек. Бастағы сентябрға өртке кірген шонға туралар бүдіріп барарға бірдезі қазына полызе шоқ халбысқа керек.